اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onogga onorár bái. Aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 6 mac, 2025. Aijja Mog bagi do militari dormiyanor modé Arkanor bútore Mog ókkolóre gór ókkol baní dibálla bóliyóre mumikká militari torfóttun kucíc gorédde. Ar íngilla ziín néki Mog bagi do ARSA dormiyanor modé aijja íngilla 4 din foijjonto din bodin larái gorí aiyédde inor babote, ar yar babote kessú íngilla bidecór hóbor loiyóre yó onorár muúntun hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé Ruáingaré 2017 sálor lóti ziín néki Ruáingaré jenosaid gorá, becadiya Ruáinga mari félaiyé dé dó, ar íngilla becá-becí gór-sar ókkol banai félaiyé dé, rifuzi ókkol oinno oinno zagar modé manúic ókkol hále nále mari félaiyé dé, ziín néki Bormar terrorist militari do Mog bagir dormiyanor modé becadiyar hámla goijjé dé, íbar modé becá-becí Ruáinga ókkol mora dua gáli óiye dé, bedir billa óiye dé, yiánor modé Ruáinga ókkol ferecani zahér goijjé. Ar yar bade ziín néki Mondu, Háñcurada, Siddafara, Boli Bazaror modé kessú Ruáinga ókkol farar modé íngilla bilor modé ar íngilla kíti ógora gorédde íngilla Boli Bazar hoóde zaga yíanor modé sairgúa Ruáingaré Mog bagir torfóttun kítir modé íngilla hóra manúic loi totaluk goríyoré malfottor háiddo ókkol foóñsádde íngilla manúic ókkol tuáñráre añáráttu sek gorá forér bóli hoiyóre ítara Mog bagiye loigiyé goi, ar loizonor fuaré ítararé duizonoré sáf gorí zane fúrai félaiyé, ar duizonoré sek goríyoré íngilla ekzonottú 5 lák thiañ dóre thiañ Mog bagir torfóttu dabi goijjé dé, yiáno tarár femili membor ekzone añárár hañsé riport goijjé. Ar yar bade ziyán néki íngilla Ferampurur ar yanga Loncong hoóde zaga yiánor modé becadiyar ARSA ye becadiyar íngilla Mog bagi loiyóre aijja larái gorédde íngilla becá-becí Mog bagi ókkol din bodin morar udda gáli ór hoódde, yiáno kessú íngilla báiyain dé íngilla duniyaré hoódde lekáleki gorédde Telegram ot do WhatsApp group or modé bois ókkol kessú kilif ókkol duñradde yiánoré yó zanai giyé. Ar yar bade ziín néki íngilla kessú becá-becí zedún néki aró sódda yarer ziín néki íngilla group ókkol asé, tarár torfóttun íngilla mumikká Ruáingar ziín néki mujahid ókkol asé, ítara beggún ek óiyoré ar íngilla Mog bagi loiyóre ham goríbolla bóli mumikká kemor bútore tarár torfóttun miting gorér hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar íngilla ziín néki ARSA-r zimmadar ókkol, yarer zimmadar ókkol, ARSA-r, yar ARSA-r zimmadar ókkol beggúne becadiyar íngilla Arkanor bútore Mog bagi loi ham goríbolla bóliyoré Mog bagiré Arkanottú dáfaibolla tará tiní dhaiyór gurufór zimmadar ókkol íngilla boithókot boiyóre ham ókkol ettefak sáte gorí zaibolla bóliyoré tarár dormiyanor modé íngilla miting gorédde yiánoré yó kessú báiyaindór rikuwes mutafek zanai giyé. Ar yar bade kessú báiyainde añárár hásor modé íngilla ziín néki hóbor ókkol dedde asé, yiánor modé kessú báiyainde íngilla etek gorí nuaibólla bóliyoré añárár torfóttun kessú báiyaindór bois kilif foóñsonor zoriya añáráttu social midiyar modé duniyairé fúnaibolla bóliyoré ezazot asé hísafe añáráttu tulí dóra forér. Ar yar bade kessú Ruáinga báiyaindór bóinaindór hálotor ziín néki íngilla Mondu Busidongor modé asé, tará zanor uore sefti notónor zoriya becá-becí Bangladecór modé aiyóre sára loibolla bóli tará zanoré basaibólla bóliyoré Mog bagi ókkolé ekzonor fisé 13 lák thiañ dóre thiañ foicá ókkol gunári lodde yiánoré ar ítarar torfóttu thiañ di faredde ítara aái fare, thiañ di nofaredde ítararé Mog bagir torfóttu bondó gorí suk baníyoré ítararé kessú mari féler ar kessú íngilla kidnap goríyoré taráre ziyólor modé foóñsai der hoódde híntu Arkanottún uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar yar bade ziín néki íngilla becadiyar Aikkaf hoóde zaga yiánottú kessú Mog ókkolóre militari torfóttun becá-becí háiddo ógora ókkol, sisbis ókkol modot gorédde militari torfóttu, yiáno Aikkafottún uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar íngilla militari torfóttun mumikká ziín néki Bormár modé uottú pilin loi hámla goríbou de íbar modé Mog bagir gáñthi ókkol ziyán néki Busidongor lamattún ziyán néki Kuaindong asé, yiánor modé gáñthi bainné dé Mog bagir torfóttu, yiánoré militari torfóttu becadiyar hámla goríbolla mumikká íngilla aijja ratiya íngilla 3 gónta foijjonto taráre hámla goijjé dé, ér bútore Mog bagi 20 zonor uore mora giyé. Ar yar bade kessú íngilla tarár jiníc fottor ókkol militariye kobza goijjé hoódde yiánoré yó uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar ítara ziín néki íngilla hámla ókkol goré dé militari ókkol iín ódode wafe zagói hoódde yiánoré yó lot fa giyé. Ar éngila ekka hommade becá bicí éngila ziín néki Mog ókkol rifuzi hísafe górsara boni giyói dé, ítararé becá bicí milithérir torfóttu din bodin éngila modot gorá foóñsar. Ar ítararé hókumotor hamor mazé kissú fuain ókkol milithéri hamor mazé lodde yó daházar. Ar yár baade ziín néki éngila kissú, ziyán néki éngila Dábburi cóñdda Hoiyasíri hoóde zaga Búsidongór lamattún Sindong hoóde guáñr modé, ziín néki diyán farar modé kissú Ruáingga dhalar ókkolé kissú éngila asé dé Ruáingga ókkolóre éngila báhana di diyóre thiañ fuicá ókkol dohól gorédde yiánoré yó uggúa Hoiyasírir báiyor riport mutafek zana giyé. Aró ítararé thiañ fuicá zodi nodedde ói tákile ziín néki éngila Mog bagir asé ítararé loizaiyóre ratiya gól goríyoré baijja táijja thiañ fuicá ziín súlai mulai ziín asé iínoré ítarar torfóttun lefelor hoódde yiáno uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yár baade ziín néki éngila Arkanor bútore zibá néki éngila bodhar loiyóre aró só organaizécon asé, ítarar torfóttun muúmikká becadi ar éngila hámla ókkol goríbou dé, ar éngila Mogoré bodharor modé táibollá noditó hoiyé dé, ar éngila Mog bagiré fúñciyari diyé dé yiáno uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Mog bagi zodi bodharor modé zodi éngila Mog ókkol éngila fulic bodhar gard ziín asé iín zodi bodharot dedde ói tákile, aró só torfóttu muúmikká tará loiyóre becadi ar hámla goríbar muúmikká tará toiyari lor hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar becá bicí éngila ziín néki Ruáinggar mujahid oinno oinno gurúfor ziín néki ARA-r komandar ókkolé becadi ar éngila Ruáinggar fuain ókkol mujahid ókkolóre théring dibollá búliyoré ziín néki éngila tará ham ókkol gorí aiyé Arkanor bútore góli ham goríbollá búliyoré becadi ar tarár torfóttun furafuri Arkanor góliyoré ham gorí faribólla taráre becadi ar kissú Ruáinggar mujahid ókkolóre dawot diyé hoódde éngila uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Becadi ar, ar yár baade ziín néki éngila Thailenor Praim Ministar zibá asé ibáye éngila Indonesiyar hókumot loiyóre Thailenor Praim Ministar ziín néki hókumot asé ítarar dormiyanor modé éngila becadi ar cóco dóri duní decór taalukot éngila bála taalukot goríbollá búli ham ókkol duní decór modé éngila ziín néki ítarar ham dhoóñr dhoóñr bizines ókkol asé iínoré muúmikká barái zaibollá búliyoré ar ziín néki éngila Ruáingga ókkol asé ítararé Thailenor Praim Ministaror torfóttun ziín néki tará éçiyar kaáth ókkol nófa, kaáth iínoré dibollá búliyoré hókumote éngila elan goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar Indonesiyar hókumotor torfóttun ziín néki Ruáingga ókkol rifuzi laikké ítararé UNHCR-ottu modot goríbollá búliyoré dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar éngila zibá néki éngila UN-or embasi uggúa Indonesiyar modé asé dé íba loiyóre Bangladecór Praim Ministar boiçókor modé Ruáinggar mamala yiánoré zoldittú zoldi UN-ottú dá miliyóre hárat éngila ripatriyecon gorí faribólla búliyoré hókumote dorhás goijjé. Ar éngila Ruáingga ókkolóre ze honó surot loiyóre Bormár hókumotóre sabsidi gorí diyóre ICC-ttú furafuri diyan dóriyóre éngila Bormáre saf diyóre Cina loiyódda miliyóre UN-ottún éngila duniyailó Bangladecór Praim Ministar UN-oddúa ar éngila Cinaddúa Raciar dormiyanor modé dhoóñr uggúa miting uggúa zibá konsidor modé éngila ham ókkol gorédde asé. Ítarar loiyóre boiçókot boiyóre Ruáinggar mosálla yiánoré éngila Ruáinggar kes ókkolóre mamala yiánoré zoldittú zoldi hár gorónnan becá bicí biyotor. Zodi hál nogorédde ói tákile furafuri tará becá bicí mockil óibo. Ar éngila Thailenor modé ziín néki estudent ókkol asé ítararé eskolarcip dibollá búliyoré Thailenor Praim Ministaror torfóttun ezazot diya giyé. Ar yár babote Ruáingga ókkol Thailenor modé ziín néki Ruáinggar fuain ókkol elóm foredde asé, ítararé yó becadi ar Ruáingga ókkolóre eskolarcip dibollá búli Praim Ministare éngila tarár torfóttun ziín néki mastor ókkol asé tarár hañsé éngila ezazot diya giyé búli hoiyóre Thailenor Praim Ministaror Twitter ekauntor modé leikké dé ín zana giyé. Becadi ar Bangladecór modé ziín néki Bangladecór hókumotóre Ruáingga koumor maa bóinainde ar éngila cúkuriya dua ar éngila becá bicí tarár fañs ottó nomásor modé dua gorér. Bangladecór hókumotór bóttu Ruáinggar babote ham ókkol gorí zadde. Añáráre éngila ziín néki Ruáinggaré sabsidi goríyoré ziín néki héfazot gorér, yiánolla búli Ruáingga ókkolé becadi ar cúkuriya goijjé dé, yiánoré yó becá bicí dahá giyé. Ar yár baade ziyán néki kemp 20, Kutufalong kemp 20 hóde ekkán zagar modé uggúa Ruáingga maiyafuaré éngila nizor uggúa góror dháharor manúic uggúaye súri mariyóre becadi ar íbaré zane fúra félaiyé. Ar baad yá ziín néki éngila aziya uggúa Tosminara maiyafua íbar zamair nam óiye dé Hálek, ar í maiyafuar bafor nam óiye dé zasé Moloi Rahámotulla. Ibáre éngila ziín néki NGO ókkolé lainor modé faní diyé dé é thaimor modé. Ar íbaye fanílla giyé dé é thaimot ar góror dháharor maiyafua uggúa íbar lóiyoré beca diyar fózza dhoóñr goríyoré maiyafuaré zane fúra félai dé yíano tarár femilir membor ekzone añárár hañsé riport goijjé. Ar yárbaade ziín náki Pokudai ommade beca diyar íngila ziín náki hókumote ar íngila milithérir torfóttu kaiccá ókkolé cáñ ókkolé beca diyar íngila tará hátiyar ókkol besa kina gorédde ar íngila Bormár milithéri ókkolóre íngila hóbor ó lof faigiyé. Ar íngila ziín náki íngila kaiccá cámpreni modé becá bicí Mok ókkolé ziín náki Arkanottúr Mok ókkol rifuzi óiye dé asé, itaráre cámpreni modé loizaiyóre Bormár hókumotor torfóttun modot goríbolla furafur duniyairé aros goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar becá bicí ziín náki íngila Bangladecór modé ziín náki hókumot asé, itarár torfóttun beca diyar ziín náki íngila UN or dúa loiyóre, Tripura RRC zibá náki Prime Minister asé, zimmadar asé, ibáye íngila rifuzi kemor modóre ziín náki íngila Bangladecór rifuzi eskul ókkol ar íngila toitta ziín náki íngila NGO ókkol asé, iínoré estop gorá giyé, bondó gorá giyé. Ar yárbaade ziín náki Bangladecór thicar ókkolé ziín náki soóñrittú bad gorí diyé, ar ítara beca diyar hórtal goijjé dé yíanolla bóli NGO ókkol becá bicí ferecanir sáte zahér goijjé. Ar ítarar torfóttun ziín náki íngila Ruáingaré íngila ziín náki modot gorédde ói tákile, NGO r torfóttu ziín náki pablik thicar ókkol asé dé ítararé yó racon kad dibolla bóliyóre tará duniyairé aros goijjé dé yíanoré yó lot faigiyé. Ar NGO r torfóttun íngila tará Bangali ítara sabjek uggúa forónor zoriya, beca diyar íngila Ruáinga ókkolóttu sóuwa sabjek ónor zoriya taráre beton bará foittó dé. Ar yárbaade ziín náki Bangali thicar asé, ítarar torfóttun beca diyar Ruáingaré íngila naforot goríyoré tará social midiyar modé bídiyo ókkol bair goijjé dé, yíanor modé NGO ókkol becá bicí narasi zahér goijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar íngila BNP r hókumotor torfóttun Prime Minister Daktor Yunus loiyóre BNP r ziín náki dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ítarar dormiyanor modé íngila Bangladecór rifuzir modé beca diyar ziín náki íngila Ruáingar ledar uggúa íngila Bangladecór hókumotor torfóttu dó fortify rait ottún íngila zimma hísafe hámaha bana zonnán bicí biyotor. Ar íngila ziín náki íngila duniyailloi hotábattára hoói fare dé íngila, ziín náki íngila Bangladecór Prime Minister loiyóre íngila tará ziín náki INGO sórhar loi hókumot loi hamot gorí fare.